الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. آمين. آمين يا الله. آمين. الفاتحة. الفاتحة. الحمد لله رب العالمين. اللهم. الفاتحة. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا رسول الله. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. أستغفر الله. هو الحي القيوم. وأتوب إليه وأسأله التوبة إنه هو التواب الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا. Укхун гонахьа да это ла илахӀа иллаллахӀ оалаш яьккхача Даьла еза йоаккхача цӀерах баьнна маьл, пайхамара, пайхамара дезалашка салаватех баьнна маьл, шахӀадат доаладарах, астагӀфируллахӀ оалаш Даьлагара гешт дехарах, кхозза дийша чакхдаьккхача Къуръанах баьнна маьл, Дала, Даьла салам хилда цунна, Дала воашта баьнна маьл, Ӏалайхи ссалату вассалам, Даьлера салат-салам хилда, хьал Даьла элча хинна волча Мухьаммад пайхамара, вай пайхамара ба. Дала къайле а, гуча а тоаяйта вай устаза Илсхайпа Хьажий. Даьла элчан вай устаза Илсхайпа Хьажийна кара гӀолла укх вай бусалба вешийна халиса ба. Укх халиса даь-наьна, вежарий, йижарий, цӀенга сагӀийга ца лерца, акхар цӀен тӀа лаьтташ болча Ӏахарта ахлон бел. Оаш баларах тара оаха белар, Везан Даьла, из маьл укх халисага царга а кхоачабе. Бале бале, бале баха, Ӏасалийча бале Ӏаса. Балийча Ӏасалийча, бийца дарже лакхбаьхе, мулке совбаха. Я АллахӀ, Везан Даьла, хьа шортта болаш бола къахетам, элчан шапаӀат, устаза беркат, Къуръан, иман, шайхах волча укх халисага тхога кхаьча, укхун тӀа нийсса ца вошал Даьла. Хаза хьаде, цхьанне хьаде дуӀа. Хаза шоай деза волчунга хьаде. Яхали зӀамига аьхка волча хана денз тахан вина хьакхаччалца укхаза ваьха вер. Даьла валлур яхаш, къола дубе харц доацаш, воккхачо а, зӀамигачо а, ший багах цӀа хала хир да, я цӀа, тахан вайга дӀакъаста дӀабузалуц ер. Укхун тешам ма я, укхун дӀадала ам тешам ма долаш. Хьаьша чуваккха веза, дӀаваха веза. Цун гӀулакх хьажа веза хӀанз. Хетар цхьа саг бӀарг тӀакхоачаш, сагӀа даарах, ха даарах, укхул дика самулеш, укхул дика кон доаладеш, саг воацаш, иззал дика волаш, тахан вай къаста дӀа ма валар, валлахӀи, бакъ ва аз. Иззал дика ма валар. Ламаз марха яц, это аз хьоадаьдац, хьан хьоадаьдац, аз вошал ваьча деза, из долу берригаш хьабаьхкандаь. Дала ший укхаза хьадахка, шун Дала массане Дала зерат къоабал долда шун, Дала маьрша ер лолда шо. Дера раьза хилва шо, Дера валла дика волаш, дика новкъост ва аз цӀоморг, вай дӀакъаста дӀа ма валар, Дала къахетам болба. Амин, амин. Тешаме дуча Ошлийс ваха, лахьта ваха саг аьнна, вай бохкаш да, вадари. Цу орца бийсар еза вай пайхамар гучар бийсар, цу еза бийсар. Лаьтта хӀу динен шкаф хила яц. Вай вайл хьагӀаш дӀаяха, вайл гӀийбат дӀаяха, вай вайл барт хуларе. Вай ялсмала даха, кийча нах дар вай, Веза хинна Дала. Вай лам буд, вай ма хьашт долаш вац, вай хьагӀаш дӀа ца йоаккхе. Къаьстта дий хьона, имамаш ба яхача, дийша нах ба яхача, дега тӀа курал дӀа ца йоаккхе. Къаман юкъе беркат хургдац шоана, аьннад жайнашка йоах дий хьона. Вай из хьагӀ дӀаяха еза вай. Вайл деза деза вай. Вайл валла дий хьона, хьакъ дий хьона дӀайоаккха, да, шоай кӀоарга ялта лела да вай дий хьона. Из дӀаяха еза вай, вӀаший дезаш хила деза вай. ВӀаший денал хила деза вай, деза денал хила деза вай дий хьона. Цхьаккха дий хьона хабар дувца мара, хьагӀ юкъе яла мара дӀа хӀама дац, дукха да вӀаший кхетаде тахан. Е дукха да яхар да. Цхьаккха дий хьона эздел дӀадаьнна, хоза гӀулакх дӀадаьнна дий хьона. Хоза гӀулакх дӀа ца доале, ялсмален хьажа кхетаргьяц ма аьннадий, хоза гӀулакх дий хьона, ялсмален картига хоза гӀулакх яь ма аьннадий. ВӀаший барт хила беза вай. Из дий хьона, цу динал ца, цу хоза гӀулакх хила, динал хила деза, динал. Е бус хила, динал хила деза. Ялла вӀаший, Ялла ший дол вӀаший кхетар, иман, сабар лолда массане. Ялла декъа лолда. Ассаламу Ӏалайкум, Дала зерат долда шун, Дала шоай тӀехьено дел долда шун. Дукха гӀулакхаш долаш яхь, е моттиг лаьрхӀа, кхоъ лаьрхӀа. Укх хьадаьхкача шоай гӀулакхаш, моттигаш кӀал а йита. Даьла, Даьла Элча, вай устаз раьза хилва шоана. Шоана из ала лов со, хӀана аьлча, шул дикагӀа со тахан цунах хьабӀаргагуш яц. Е Халица укх чу даьхад тхо. Иштта духьал даьхад тхо цхьа иттех шера. Е Халица, Хамарза, Роза дика нах бар ераш. Халица геттара дика вар, но Хамарза дика ма юкъе вацар саг. Дала гешт долда цунах, Дала тӀехьа озалда вайга гешт долда. Амин. Ламаз долаш, марха долаш, сабаре волаш, тӀехьа эздел долаш саг вар тӀехьа. Дика саг вар Халица. Дика ва ала мегаргда долаш. Даьла, Даьла Элча, вай устаз раьза хилва шоана. Амин, я. Дала хьакхолла са долаш цхьан хӀаман алхутар ва саг. Дала хьакхоллача хӀаман ший дегӀ лохе лоаттадаь саг. Комаьрша е, гӀийла-м елча, арахьа-м елча, хи дика хила йиш йоацаш тешаме ма йий. Дезал ба. Даьй-нанай шоана массанена довз. Ӏа хӀанз дика даьй-нанай да, дика цӀа да. Вай деррига вай ший вай дӀаваха веза, Дала къахетам болба. Амин, я архамар рахимин. Зама хала я, хӀама далар дукха да. Дала сагӀа долда шун, хьадаьхка Дала маьрша долда. Ала ма дий, нах дӀамаьннадий Халица. Укх дунен чу яьккхача хана дий хьона саг хьайоалаярцеи, яхийтарцеи, адамашта юкъе вахарцеи, цхьан минотах бохам баь дӀаводаций. Цхьан сагаца бохам дӀабаь, шин хьабаь. Даьла къонах бакъ ма ца даккхийтарг хилча вай. ЦӀена цхьан сага Дала хӀалакволва, Даьла наӀалт оалаш уллаш хӀама дац. Са гӀалла цхьа гӀонца вагӀе, ер панектар ва, ер манектар ва, яхаш. Цхьа саг цу гӀонца гӀийбат уллаш хӀама дац. Вешта ваха каш ца отташ, тешаме саг вар ер. Вошал даьча ламаз мах долаш. Каш, каш, каш водаш ва ер. Массане Дала зерат долда хьадаьхка. Укх хьакъ волча сага дий хьона гӀулакх доацаш цхьаккха вац. КӀезига гӀулакх кӀалтӀа, е адам дӀадехаш да, укхаза Даьла хьалха моттиг вӀашагӀъеллай оаха. Шоай аьттув болаш вола саг малхбуза лам да, кхоана лам, укхаза Даьла хьалха адам дӀадеха оаха. СагӀа ца кхийтта саг дий хьона, дакъа дӀадехьача да, шоай аьттув болаш саг дий, сагӀа ца кхийтта дӀавола, Дала маьрша делла волча. Амин. Халица, вот мел дола хӀама, укхун дегӀа мел даьлла хоза хӀама хьадийцад яц, укхун ер. Укхун йиша, укхун е даь-веший воӀага, цхьа саг укхун ер, иштта, дукха хана цхьа е Халица волаш вар со. Даьла пайхамар устаз раьза хилва укх гӀулакха ара мел ваьннача сага. Укх мел долча хӀоттача хьадийца даьнна, аз хьатӀадийха, хьадувца дезаш. Массанена Даьла раьза хилва, Дала ялсмален ахӀлу волва укх нах, арбаӀанче Дала ялсмале вайна вайна. Амин. Амин. Цхьан де атта ухалица, он Напай хьавена волаш, экшене. Мама дагӀа, дагӀа. Са ханара ба он дезал. Ши уц аьш царна, соца, са ханара болчарца, зӀамигачунца, Даьла воза пурам юкъе ца деш, со волча Ӏагӏа ма тагацар, из хоза гӀулакх ма доалар. Пурам дац цо Ӏа ца гӀайча аьш, низа Ӏа ца гӀош Ӏагӏа ма тагацар, из хоза гӀулакх доацаш саг варе халис. Датфа, о лоаккха иштта хург Мухьаммад яхаш беза найц хулаш вар ер. ДегӀаца хоза гӀулакх доалаш, дикан мотт хоза вахар, вахар долаш, цӀена бусалба саг вар-кх ер, Дала веза метта дегӀа вайна. Со он дегӀа деш хоза гӀулакха со йистхила ца этташ, кхы йистхила везаш хӀама дац, да, воккхагӀвар йистхиннавар тхо. Бехк баккхар со. Вай вон къоли, къоли, къоли зони мин вай вон, къакъа мин зони мин вай. Оша кийча, Ӏийса, оша кийча, хьая хьанна вай. Вай юкъе мел, тӀагӀон мел вай. Хьаьший фусам яла ма. الله. لا إلا الله. إله إلا الله. الله.